Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Otour lepor, bann dwanie pou kapav trouv tou seki pase avek linogirasion sa Port Surveillance Command Centre par Premie Minis. Sef gouvernman finn osi demar enn formasion pou lapolis dan lalit kont ladrog par bann formater amerikin. Li enn zouti ki vinn inkontournab dan nou lavi toulezour. Pourtan, enn lepok nou ti pe servi li pou bann kominikasion long distans. Azordi, nou pou koz telefonn portab. Diplomasi, nou pou O Komiser Sesel dan Moris, Son Exselans Claude Sylvestre Anthony, finn zwenn Prezidan Larepiblik kot li finn reiter so soutien an Moris konsern souvrennte Moris lor Chagos Deor. Tranblemandeter dan Tirki ek dan Lasiri, omwin 1900 dimoun inn perdi lavi, alor ki Grammy Awards, Beyoncé inn vinn artis ar pli boukou tit. Rant dan lepor ek sorti sou sirveyans bann dwanie, li pou enn realite. Port Surveillance Command Centre finn inogire par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, proze ki'nn kout 20 milion roupi ek finn finanse par SADC. Sef gouvernman finn osi donn enn koudanvwa formasion rezional lor bann teknik dinfiltrasion ek sirveyans par bann instrikter amerikin. Ar sa bann teknik la, Premie Minis dir sa pou amelior lefikasite lapolis ek dwanie dan lalit kont trafik ladrog. Depi 2015 a se zour, finn ena bann sezi ladrog valer 13 miliar roupi par bann lekip lapolis Moris. Dan kartie zeneral MRA dan Mer Rouz azordi gramatin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir enn Port Surveillance Command Centre. Sa proze la, finanse par SADC, li pou permet a bann servis bann dwann pou sirvey an tan reel tou lazonn portwer atraver anviron 200 kamera ki finn instale sir plas. Sa kolaborasion rezional la, so lobzektif se ranfors lalit kont bann aktivite kriminel ilisit. Then this is a scanner, scan image. It shows. You can see the metal thing appears and Sef gouvernman finn par laswit fer lansman enn formasion rezional lor bann teknik infiltrasion ek sirveyans dispanse par bann instrikter amerikin. Sa bann inisiativ la, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li viz a enn meyer kolaborasion rezional dan lalit kont trafik ladrog. Maritime trade routes along the Indian Ocean are being exploited by criminal syndicates to transport illicit goods such as narcotics, counterfeit products, and protected wildlife. None of the islands in the Indian Ocean are spared. The response to such a challenge is to build capacity, increase collaboration, and also exchange information amongst us, which is very crucial. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign zefor gouvernman depi 2015 ki finn permet a bann sezi ek bann arestasion inportan. In Mauritius, government has been engaged since 2015 in a relentless battle against drug trafficking, with the seizure of over 13.7 billion rupees worth of dangerous drugs and the arrest of some 20,000 persons. A new series of measures have been announced in the latest budget to fight drug trafficking. An advanced light helicopter will be acquired to enable prompt intervention in anti-drug missions, search and rescue operations, and other support. And I wish to express my appreciation to the Mauritius Police Force and in particular to those officers who risk their lives in the fight against drug trafficking. This facility gives you the real, like real, the experience for the customs officers. Lokazion osi pou sef gouvernman pou konstat de vizu bann lekipman de formasion an realite virtiel, bann don de Repiblik Kore. Sa inisiativ la de SADC, li fer osi parti de proze lit kont bann stipefian de gouvernman Lamerik ki ti lanse an 2022 pou ranfors kapasite bann lotorite rezional pou pertirb bann rezo trafik ladrog. Lor sa inogirasion la, Soubamo Lal, direkter zeneral MRA, finn koz de mo, li'nn remersie Premie Minis pou bann inisiativ ki pe pran pou ranforsi konpetans bann dwanie. Satrajit Sardar, chargé d'affaires des États-Unis pou Moris, finn koz linportans kolaborasion rezional dan konba kont trafik ladrog dan Losean Oksidantal. Anou ekout li. Such collaboration is crucial at Enn kolaborasion krisial o nivo nasional e rezional ek bann organism ek institision internasional mandate pou lit kont krim organize transnasional. Li krisial. A la MRA, nou plennman aligne lor vizion gouvernman ek nou gide par mantra tolerans zero konsernan transfer ilegal ladrog ek stipefian a Moris. The illegal entry of drugs and narcotics in Mauritius. Nous sommes enthousiastes à l'idée de ce programme nous donne l'occasion d'accueillir dans la même pièce des membres d'agences de sécurité de Maurice, de Madagascar, de Comoros et de Seychelles. Votre présence ici souligne la motivation de chaque pays à établir des partenariats pour lutter contre le trafic de drogue de l'océan Indien occidental. Larezion Coromandel inn gagn enn nouvo mediklinik ki finn kout 84 milion. Linogirasion ofisiel finn fer tanto par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Li finn anons lakonstriksion de kat lezot mediklinik atraver Moris. Le chef du gouvernement finn dir ki so priorite ek bann otorite se res desantralizasion bann swin e pou amelior kalite lavi lapopilasion. Anou ekout li. Kone ki kiksoz ki pli presie ki enn dimoun kapav ena? Pena nanye ki kapav pli presie ki so lasante. Enn de bann kiksoz ki depi nou la nou pe fer, se desantraliz lakse a tou bann swin otan ki posib ki nou kapav done, bann swin de kalite, e sirtou ki li gratwi. Sakenn dant nou, nou ena pou pran konsians. E nou ena enn responsabilite anver noumem, anver nou fami, si nou ena enn fami, anver nou bann zanfan, si nou ena zanfan, e anver nou pei, pou ki nou pa negliz nou lasante. Kan mo get ki kantite dimoun soufer de bann maladi non transmisib, diabet, ipertansion, bann dimoun ki an sirpwa, bann dimoun ki obez, bann dimoun ki ena problem kolesterol, e lezot ankor, mo kapav kontigne mansione. Li vreman efreyan. Li fer gagn per. E kan nou get sa, lakoz sa, enn de bann rezon osi dan nou vizion ki nou ti ena. Kan nou get leta de sante de lapopilasion, nou dir nou bizin azir. E nou bizin azir lor tou lefron. E mo bien kontan kan nou fer le NCD survey. Kan mo konpare an 2015 a 2021, ki nou fer le dernie survey, mo trouv kanmem, mo trouv ena enn ameliorasion. Ena enn ameliorasion parski dimoun inn koumans plis pran konsians. E ki ameliorasion la, li pa sifizan pou mwa, pou mo koleg minis lasante, mo sir osi. Nou bizin fer plis zefor ankor. Depi kelke tan, kom touzour, ena bann dimoun ki mo apel zot bann demagog. Hein? Parski zot trouv nanye pa bon. E zot trouv la osi pou fer bann komanter bien, bien negatif. Alor, inn vinn dir ki, ah, kifer gouvernman pe depans kas dan bann proze dinfrastriktir. Nou trouve, get kouma isi, Mediclinic, tou sa bann proze ki nou pe fer la, e pa zis dan sekter lasante, nou pe fer partou dan sekter, nou pe mont bann bazar, nou pe konstrir drin, ena bann problem, wi, nou fer fas kan ena gro lapli, ena bann sime ki nou pe aranze, ena metro ki pe etann, tou sa bann proze la, mwa, mo ena laferm konviksion, mo dir zot, kot mo kone kot mo pe fer Moris ale, dan ki direksion nou pe ale. Mo kone kouma nou pe avanse. E sirtou, mo'nn dir, mision de mo gouvernman, se amelior kalite lavi de nou popilasion. Anou mark enn poz pib. Alafin laseremoni pou komemor Lazourne Mondial de Lit Kont le Kanser, le minis de la Sante e di Bien-et, Dr Khaled Jagutpal, finn reponn a lapres, notaman lor ka dalegasion de groses. Anou ekout li. Zis se matin mem, mo finn gagn enn rapor, tou seki lapres finn raporte ki enn pasian ti ansint, finn vinn lopital, sipozeman finn fer akousman oubien finn dir li ki li pa ansint, se toutafe fo. Se tou enn, ankor enn fwa, enn lapel pou fer avek bann lapres ki verifie bann informasion. Ou kapav imazine enn foste dan lapres koumsa, ki ditor li fer pou tou sa bann madam ansint ki swiv zot tretman antenatal dan lopital. Ki pou ariv sa dimoun la? Li pou panse, li pou perdi konfians dan enn servis piblik, e kot ladan, pena ditou lafot di medsin ou di infirmie, di midwife, personn. Se tou enn foste ki finn rakonte. E konsernan le ka de neglizans medikal dan enn lopital piblik, le ka finn refere a Nursing Council. Mo'nn pran konesans se matin di rapor, e ladan, le rapor finn montre ki ena enn neglizans de lapar de bann infirmie, e sa ka la, nou pou refer li o Nursing Council pou li pran bann, ou kone, bann sanksion ki bizin. E vwala, ki le minister, kouma ou kone, li pa finn tarde pou fer so lanket atraver le Medical Negligence Standing Committee. Le rapor finn, nou gagn rapor e nou, nou pe al direkteman lor bann sanksion disipliner. Kanser, trwaziem koz dese dan Moris, 2866 finn detekte an 2021, 1185 bann misie ek 1681 bann madam. Sif ki finn paret dan dernie rapor National Cancer Registry. Minis Lasante finn lans enn kou danvwa bann aktivite an marz Lazourne Mondial de la Lit Kont le Kanser ki selebre le 4 fevriye, pou ena bann aktivite pou sansibiliz lapopilasion lor kanser. Kanser ki pli frekan parmi bann misie dan Moris, se kanser di prostat, swa 18,7% de bann ka, swivi de bann kanser kolorektal ek poumon. Parmi bann madam, avek 591 ka anrezistre an 2021, se kanser di sin ki reprezant 35,2% de bann ka de kanser, swivi de bann kanser kolorektal e di kol de literis. Minister de Lasante inn donn kou danvwa pou enn seri daktivite an marz de Lazourne Mondial de Lit Kont le Kanser. Lokazion pou Dokter Kailesh Jagutpal pou koz, entre autres, lor National Cancer Programme 2022-2025, ki ena pou objektif prevansion, depistaz, tretman, bann swin paliatif, ainsi ki laresers. A Moris, kanser se trwaziem koz de dese. Nou konn bien, par zour, nou pe detekte enn dizenn de ka. E par zour, apepre trwa ou kat ka pe desede di kanser. Ler se a la konsiantizasion. Le gouvernman, le Premie Minis, li finn met enn lekip ki finn get touletrwa. Dabor, se laprevansion, kouma nou konsiantiz dimoun pou fer zot depistaz, pou gard enn repa ekilibre, pou fer lexersis, pou amenn enn lavi senn. Nou finn met boukou lanfaz lor depistaz. Depistaz, savedir kouma bann kanser ki dan bann etap bien, bien prekos, nou kapav detekte zot. Nou finn met lanfaz lor bann vaksinasion, laprevansion avek lavaksinasion, ek osi kouma amelior le tretman. Osi prezant pou lokazion, la reprezantant de l'Organisation mondiale de la Santé dan Moris. Li finn koz lor tem reteni sa lane la, konble bann lakinn an matier de swin, tout an metan laksan lor progre ki finn akonpli par Moris. Des étapes très, très importantes ont été prises par le gouvernement de Maurice, aussi bien pour la prévention, pour le diagnostic précoce que pour le traitement et l'accompagnement du cancer. J'en félicite vraiment le gouvernement de Maurice. Sa aktivite la ti organize an kolaborasion avek le Conseil municipal de Vacoas-Phoenix. Le maire de la ville ek PPS Gilbert Bablee finn salie sa linisiativ la. Bann abitan de larezion inn osi profite de sa zourne la pou fer bann depistaz gratwi ki finn met a zot dispozision. Ladireksion la MBC denons bann foste ki'nn paret dan enn lartik dan lebdomader Weekend dan so ribrik Sa pa sou savwar. Ladireksion fer resorti ki sa lartik la port prezidis a lakooperasion e presize ki ena enn limit o mansonz. Bann pourswit legal osi pa ekarte. Lartik zournal Weekend finn paret dan ribrik Sa va se savoir. Zournal la pe evok notaman plan retret volonter ki finn met anplas dan MBC. Dapre direksion MBC, ziska prezan, 58 travayer finn fer swa pran enn retret antisipe. Nou retrouv enn lartik de Weekend ki fer leta de bann alegasion lor MBC an se ki konsern plizier bann laspe. Li fer eta de VRS. Nou bizin kone VRS, se enn zafer ki dan MBC so stratezi ti ena pou fer, li volonter sa. Li pa enn zafer kouma nou fors dimoun pou ale. Ninport kisannla ki ti interese avek sa plan la, zot inn opte pou ale dan VRS. A se zour, mo kapav dir zot ki ena 58 dimoun ki'nn deza fini opte pou VRS, ki vedir ki li ase enorm. E la MBC, nou, nou deza ena enn plan kouma nou pou asir kontinwite. Zisteman, dan enn reportaz ki ti difize lafin novam dernie, bann travayer ki ti opte pou sa plan la ti afis zot satisfaksion. Le management nous a dit, ben voilà, la proposition est là, zot ena enn swa, zot ena enn desizion. Il n'y a rien d'obligatoire, mais moi, personnellement, je dirais que c'est un cadeau. Pena okenn obligasion, li depann de la personn. E donk, apre 37 an de servis, ki pou mwa, se enn devwar akonpli. C'est avec beaucoup de joie, staff MBC finn akeyir sa plan de VRS ki'nn met an plas par le management de la MBC. Nou remersie le management pou sa. Personnelman, pou mwa, se enn gro seriz lor mo gato de plan de pension et de retraite. MBC pe deplor osi bann komanter Weekend konsernan kouvertir ki finn akorde par korporasion dan kad Thaipusam Kavadi. Koz lor le Thaipusam Kavadi, ziska aster la, mo ankor pe resevwar bann mesaz de felisitasion pou seki la MBC inn akonpli. Nou pa'nn fer zis boukou bann direk, nou pa'nn fer bann reportaz, me nou'nn osi donn an kalite dimaz, an kalite de prodiksion pou sa fet la. Lor sa kestion la, letan ki ti akorde par MBC ti salie pandan enn konferans de pres ki ti tenir par Federasion bann Tanp Tamoul. Mo tiens à remercier aussi le directeur général de la MBC ki donn nou enn bon koudme, ki donn nou enn tipe plis tan dantenn a la MBC e sirtou pou bann artis pou zot perform o nivo de la MBC, bann recording o nivo de la MBC pou le Thaipusam Kavadi. Enn lot laspe ki finn evoke dan lartik Weekend, lames ki finn selebre a lokazion fet printan. Dan sa ka presi la, direksion MBC presize ki desizion pou difiz sa lames la ti pran pandan enn rankont avek bann per Sullivan ek Rivette. An se ki konsern lames di printan, mo kapav dir zot ki le direkter, an prezans de per Sullivan e per Rivet, inn telefonn laprodiksion parski li ti anvi osi ki sa lames la pas an live. Pa ti ena okenn intervansion, se on the spot ki'nn pran sa desizion la. Pa ti ena okenn intervansion PMO. De la a vinn dir ki le PMO inn fer presion sur la MBC pou kouvertir de sa lames la, se totalman fo. Mo panse bann zournalis Weekend ek so sef dedision bizin ena enn sertenn deontolozi avan zot ekrir enn lartik. Ekrir bann foste ek bann mansonz pa pou amenn zot okenn plas. Mansonz ena, an se ki konsern la MBC sirtou, ena enn limit. Direksion MBC dir ki fas a bann lartik difamatwar, li kont inisie bann pourswit legal. Azordi, 6 fevriye, nou mark Zourne Mondial san telefonn portab, zouti inkontournab dan lavi toulezour, ena pa kapav san pas li, ena ankor servi let pou kapav kontign kominike. Finn ena enn tranbleman de ter 7,8 dan Tirki ek dan Siri, omwin 1200 dimoun inn trouv lamor, bann gro batiman inn kraze, bann lotorite ankor pe rod sirvivan, zot pe dekouver ankor lekor ki posib ena ankor plis dimoun ki'nn trouv lamor. Nouvel letan aster, enn kouran-der modere lor nou rezion pe prevwar, me kouver parfwa niazik. Demin matin, pou ena bann avers prinsipalman lor parti est oter. Demin, letan pou korek, divan pou soufle ant 10 a 20 kilomet par er. Mare ot demin, 2h31 ek 13h52, mare bas, 20h ek demin, 8h18. Soley pou leve 5h56 ek pou al kouse 18h50. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.